Ông quỳ cho. Ông chủ tịch đã cam to cái tham gia để xin tham gia. Tham gia được ngày đi. Ông nhận được phơi tham gia. Sắp sắc khai cam sắc say pi thi sĩ đã vừa mới quan chặt sắp. Tam ria propon sau tu pi khai tập bông khumum. Cả làm chi tham gia lúc trai trai cầu vật thi là đi cam pi than pi vật tâm yên áo vật tâm yên phi ký năng bọc cô để ông nhận được câu hỏi chưa nhà châu rùm được nông cây tham gia tham gia ngày đi. សូមគោរពលោកប្រធានសម្រាប់សកម្មភាពនៅថ្ងៃនេះឡាមជីក៏សម្គាល់ឃើញថាគ្រប់ភាគីទាំងអស់នៅរឿងក្តីនេះមានវត្តមានដោយឡែកលោកនួនជាមានវត្តមាននៅបន្ទប់គុំខ្លួនខាងក្រោមសាលសកម្មភាពនេះដោយលោកស្នើសុំលះបង់សិទ្ធិមានវត្តមាននៅផ្ទាល់ពីបន្ទប់សកម្មភាពនៅថ្ងៃនេះលិខិតលះបង់សិទ្ធិរបស់លោកនួនជាបានប្រកាសដល់ឡាមជីរួចហើយហើយសាកសួរតែត្រូវមកផ្ដល់សេចក្តីកម្មនៅថ្ងៃនេះគឺសាកសួរដែលមានរហស្សនាម 2 សមត្ថភាពដែលគាត់អាចដឹងគឺគាត់មិនមានទំនាក់ទំនងញាតិលោហិតឬញាតិពុនជាមួយនឹងជនជាប់ចោតទាំងពីររូបគឺលោកនួនជានិងលោកខៀវសំផនឬភាគីដើមមិនដឹងរដ្ឋបព្វេនីណាមួយដែលត្រូវបានទទួលស្គាល់នៅក្នុងរឿងក្តីនេះទេហើយសាកសួរបានធ្វើសម្បត្តិរួចហើយកាលពីថ្ងៃទី11ខែធ្នូឆ្នាំ2015សាកសួរនឹងផ្ដល់សេចក្តីកម្មតាមរយៈប្រព័ន្ធសោទស្សន៍ពីខេត្តត្បូងឃ្មុំហើយលោកមានមេធាវីប្រឹក្សាគឺលោកមេធាវីមឿនសវណ្ណ សាកសួរបានត្រៀមខ្លួនរួចហើយសម្រាប់ការផ្ដល់សេចក្តីកម្មនៅពេលនេះហើយផ្នែកបច្ចេកទេសសាទួរក៏បានរៀបចំរួចរាល់ហើយដែរសូមអរគុណលោកទៀនបាទអរគុណជាដំបូងនេះអង្គញាណសម្ដេចលើសំណើសុំរបស់ជនជាប់ចោតនួនជាជំនន់សិនអង្គញាណបានទទួលលិខិតសូមលះបង់សិទ្ធចូលរួមសកម្មភាពនេះរបស់ជនជាប់ចោតនួនជាចុះថ្ងៃទី12ខែធ្នូឆ្នាំ2016 ដែលបានបញ្ជាក់ថាឯកតមានបញ្ហាសុខភាពឈឺក្បាលឈឺចង្កេះមិនអាចអង្គុយយូរបានមិនអាចផ្ចង់អារម្មណ៍បានយូរនឹងដើម្បីមានលទ្ធភាពចូលរួមសកម្មភាពនេះថ្ងៃខាងមុខឲ្យមានប្រសិទ្ធភាពខ្លួនសូមលះបង់សិទ្ធចូលរួមនិងមានវត្តមានដែលផ្ទាល់ក្នុងបន្ទប់សកម្មភាពនៅថ្ងៃទី12ខែធ្នូឆ្នាំ2016មេធាវីកាលពីក្តីរបស់ខ្លួនបានប្រាប់អំពីផលប៉ះពាល់នៃការលះបង់សិទ្ធនេះថា ແລະការលះបង់សិទ្ធនេះມັນអាចបកស្រាយថាជាការលះបង់សិទ្ធរបស់ខ្លួនក្នុងការកាត់ក្តីដោយយុត្តិធម៌ឬក៏សិទ្ធក្នុងការចំទាស់ទៅនឹងខុសតាងក្នុងការដាក់បង្ហាញឬដាក់ជូនតុលាការនេះគ្រប់ពេលវេលានៃសកម្មភាពឬរូបខ្លួនឡើយបានឃើញកំណត់ហេតុពិនិត្យសុខភាពជនជាប់ចោតនួនជាដែលធ្វើឡើងនៅគ្រូពេទ្យប្រចាំការពិនិត្យព្យាបាលថែទាំសុខភាពជនជាប់ចោតនៅអវតកចោះថ្ងៃទី12ខែធ្នូឆ្នាំ2016បានគាត់សម្គាល់ពីស្ថានភាពសុខភាពរប
ឯកសារអ៊ី 338 នឹង 839នៃវិធានផ្ទៃក្នុងអបតកអង្គជំនុំជម្រះអនុញ្ញាតឲ្យជនជាប់ចោទនួនជាចូលរួមនៅតាមដានកិច្ចដំណើរការសម្មនាការពីបន្ទប់មួយថាត់ក្រោមសាលសម្មនាការនេះឯលើមូលដ្ឋាននេះនឹងយោងតាមបទបញ្ញត្តិនៃវិធានប៉ែ 85 នៃវិធានផ្ទៃក្នុងអបតកអង្គជំនុំជម្រះអនុញ្ញាតឲ្យជនជាប់ចោទនួនជាចូលរួមនៅតាមដានកិច្ចដំណើរការសម្មនាការពីចម្ងាយពីបន្ទប់ឃុំខ្លួនមួយថាត់ក្រោមសាលសម្មនាការនេះតាមរយៈឧបករណ
នេះលើបញ្ហានេះការពីថ្ងៃទី9ខែធ្នូឆ្នាំ2016អង្គជំរះក៏សម្គាល់ថាមិនមានភាគីណាមួយជំទាស់ទៅនឹងសំណើនេះទេហើយនឹងក៏សម្គាល់លើលក្ខខណ្ឌតម្រូវនៃវិធានបែបសម្ពល 3និងបែបសម្ពល 4នៃវិធានផ្ទៃក្នុងអង្គជំរះពិចារណាឃើញថាឯកសារនេះបំពេញតាមលក្ខខណ្ឌតម្រូវនៃវិធានបែបសម្ពល 4នៃវិធានផ្ទៃក្នុងហើយសម្រេចទទួលយកឯកសារនេះជាឯកសារផុសតាង អង្គជំរះកំណត់លេខឯកសារនេះឯកសារ E319/43.7.7ទៅជាលេខឯកសារ E3/11743 តេតិននឹងសាក់សីដែលមានរហស្សនាម PTTW 883នៅថ្ងៃទី6ខែធ្នូឆ្នាំ2016អង្គជំរះត្រូវបានបញ្ជូនដំណឹងដល់ភាគីថាអង្គជំនុំជំរះនឹងស្ដាប់សក្ខីកម្មសាក់សី PTTW 683ជំនួសសាក់សី PTCW 673សាក់សីត្រូវបានកំណត់ពេលមកផ្ដល់សក្ខីកម្មនៅថ្ងៃទី13ធ្នូឆ្នាំ2016អង្គជំរះក៏សម្គាល់ថាឯកសារ 1.319/23.3.9.1 ទទួលយកឯកសារនេះជាឯកសារផុសតាងផងដែរឯកសារនេះមានសក្តីដកស្រង់កិច្ចសម្ភាសរបស់សាក់សីជាមួយមជ្ឈមណ្ឌលឯកសារកម្ពុជាក្នុងឆ្នាំ 2017ឯកសារ E3/969ដោយមានការកែតម្រូវជាសំណេរផ្ទាល់ដៃមួយចំនួនដែលសាក់សីបានធ្វើឡើងក្នុងអំឡុងពេលបន្តបន្ទាប់ដែលគាត់ផ្ដល់សក្ខីកម្មដល់កាយឡ័យថាជក្រមស៊ើបអង្កេតអង្គជំនុំជំរះគាត់សម្គាល់ថាកំណត់ហេតុនៃការស្ដាប់ចម្លើយរបស់គាត់ជាមួយនឹងបុគ្គលិកកាយឡ័យថាជក្រមស៊ើបអង្កេតនោះត្រូវបានទទួលយកធ្វើជាឯកសារផុសតាងរួចហើយគឺឯកសារ E3/9817 អង្គជំរះរំលឹកអំពីការអនុវត្តរបស់ខ្លួនក្នុងការទទួលយកចម្លើយមុនទាំងអស់របស់ដើមមិនដឹងរាប់វិនីឬសាក់សីដែលមកផ្ដល់សក្ខីកម្មនៃចំពោះមុខអង្គជំរះ អនុលោមតាមវិធាន83និង84នៃវិធានផ្ទៃក្នុងដើម្បីជាប្រយោជន៍នៃការបញ្ជាក់ការពិតអង្គជំរះនិងភាគីអាចចូលពិនិត្យចម្លើយទាំងអស់របស់ដើមម្ដងរដ្ឋប្រវេនីនិងសាក់សីនិងស្ដាប់លិខិតកម្មក្នុងសំណុំរឿង 002/02 អង្គជំនុំរះសន្និដ្ឋានថាដើម្បីអាចពិនិត្យផុសតាងរបស់សាក់សីឲ្យបានពេញលេញនិងត្រឹមត្រូវនោះកិច្ចសម្ភាសរបស់សាក់សី PTCW 823 ជាមួយនឹងមជ្ឈមណ្ឌលឯកសារកម្ពុជាឯកសារ E3/9069 ត្រូវពិនិត្យរួមគ្នាជាមួយនឹងកំណត់ហេតុនៃការស្ដាប់ចម្លើយរបស់គាត់ជាមួយកាយឡ័យថាជក្រមស៊ើបអង្កេតឯកសារ E3/9817 នឹងបានកែតម្រូវនានាដែលមាននៅក្នុងឯកសារ E319/23.3.19.1 ហើយដូច្នេះអង្គជំរះសម្រេចទទួលយកឯកសារ E3/E319/23.3.19.1 ជាឯកសារផុសតាងនិងដាក់លេខឯកសារសម្គាល់ជាឯកសារ E3/9817A បាទតើនេះយើងធ្វើសកម្មភាពស្ដាប់សក្ខីកម្មសាក់សី PTTW 1070 សួស្ដីលោកសាក់សីតើលោកបានត្រៀមខ្លួនហើយឬនៅ សួស្ដីលោកសាក់សីតើលោកឈ្មោះអី តាចឹងឈ្មោះខ្ញុំនេះ អរគុណលោកនងនីមតើលោកកើតនៅថ្ងៃខែឆ្នាំណា
ลูกอายุประมาณนั้นชั้นนี้แหมอายุ65ទីលំនៅសពថ្ងៃរបស់លោកលោករស់នៅទីកន្លែងណាសពថ្ងៃរស់នៅរោងកែងគុំរោងកែងម្ដងទៀតលោករស់នៅទីកន្លែងណាភូមិអីស្រុកឃុំអីស្រុកអីខេត្តអីយ៉ាងគុំរោងកែងឃុំដំតៃស្រុកញាប្រាច់ខេត្តត្បូងឃ្មុំបាទអរគុណហើយលោកប្រកបមុខរបររកស៊ីធ្វើអីដែរសប្តាហ៍ថ្ងៃនេះសប្តាហ៍នេះធ្វើត្រែឪពុកបង្កើតរបស់លោកឈ្មោះអីហើយម្ដាយបង្កើតរបស់លោកឈ្មោះអីពួកខ្ញុំឈ្មោះយុខម្ដាយខ្ញុំឈ្មោះសោបាទនេះចាប់ប្រហើយចុះប្រពន្ធរបស់លោកឈ្មោះអីហើយលោកមានកូនប៉ុន្មានអ្នកគាត់ខ្ញុំឈ្មោះតែផាបានឆ្លាប់អូនខ្ញុំមកណាបាទអរគុណលោកនងនីមតាមរបាយការណ៍របស់កម្មជីសមនការអមាញ់មិញនេះថាតាមសមត្ថភាពដែលលោកអាចដឹងបានគឺលោកមិនមានជាប់ចំណងញាតិលោហិតឬក៏ញាតិពុនជាមួយនឹងជនជាប់ចោតពីរូបលោកនុនជានិងលោកខៀវសំផននិងបកគលទាំងឡាយដែលទទួលយកជាភិក្ខុដើមម្ដងរដ្ឋបព្វនីក្នុងរឿងក្តីនេះទេតើរបាយការណ៍នេះពិតជាត្រឹមត្រូវដែរឬទេខ្ញុំត្រាប់មិនបានដែរតែព្រមតើលោកមានជាប់បងប្អូនជាញាតិលោហិតឬក៏ញាតិពុនញាតិពុនឬក៏សាច់ថ្លៃជាមួយនឹងជនជាប់ចោតលោកនួនជានិងលោកខៀវសំផនឬបកគលទាំងឡាយដែលត្រូវបានអង្គជំរះទទួលយកជាភិក្ខុដើមម្ដងរដ្ឋបព្វនីក្នុងរឿងក្តីនេះទេតាមលោកដឹងហ៎មានទេក្លាមជីថាអត់មានទេរឿងរបាយការណ៍នេះត្រឹមត្រូវដែរឬទេអត់មានទេតើបងអត់មានតែបងប្អូនតែហើយទេតើលោកបានធ្វើសម្បត្តិតាមជំនឿសាសនារបស់លោករួចហើយឬនៅមុននឹងចូលមកផ្ដល់សក្តិកម្មតាមរយៈសទោះនៅចំពោះមុខអង្គនៅចំពោះមុខអង្គជំរះនៅពេលនេះខ្ញុំយ៉ាងឡានបានលោកបានស្បត់ហើយនៅតើបានរួចហើយលោកនងនីមតទៅនេះយើងប្រាប់អំពីសិទ្ធិនិងកណិយកិច្ចលោកក្នុងឋានៈលោកជាស័ក្តិសិទ្ធិដែលត្រូវផ្ដល់សក្តិកម្មចំពោះអង្គជំនុំជម្រះអំពីសិទ្ធិក្នុងឋានៈជាស័ក្តិសិទ្ធិក្នុងកិច្ចដំណើរការនីតិវិធីសន្និបាតការចំពោះអង្គជំរះលោកអាចបដិសេធក្នុងការឆ្លើយតបទៅនឹងសំណួរឬក៏សុំឲ្យលោករៀបរាប់ណាដែលនាំឲ្យដាក់វិរុទ្ធភាពលើខ្លួនឯងសិទ្ធិមិនធ្វើតក្កីកម្មប្រឆាំងនឹងខ្លួនឯងអំពីកណិយកិច្ចលោកនងនីមក្នុងឋានៈលោកជាស័ក្តិសិទ្ធិចំពោះអង្គជំនះនេះលោកត្រូវតែឆ្លើយតបរាល់សំណួរទាំងឡាយដែលភិក្ខុឬចៅក្រមនៃអង្គជំនះសួរចំពោះលោកលើកលែងតែសំណួរណាដែលនាំឲ្យចម្លើយតបរបស់លោកឬការអត្ថាធិប្បាយរៀបរាប់ដែលនាំឲ្យដាក់វិរុទ្ធភាពលើខ្លួនឯងហើយលោកស័ក្តិសិទ្ធិលោកត្រូវតែឆ្លើយតបហើយឆ្លើយតែការណាដែលពិតដែលលោកបានដឹងបានឮបានឃើញបានចងចាំឬធ្លាប់មានបទពិសោធន៍ជួបប្រទះឬបានធ្វើការសង្កេតដែលផ្ទាល់នៅព្រឹត្តិហេតុនៅហេតុការណ៍ទាំងឡាយពាក់ព័ន្ធនឹងសំណួរដែលភិក្ខុឬចៅក្រមនៃអង្គជំរះសួរចំពោះលោកហើយលោកនងនីមនៅពេលនេះលោកបានទទួលជំនួយមេធាវីប្រឹក្សាដែលអង្គជំរះបានផ្ដល់ឲ្យតាមនយោបាយអង្គភាពគាំពារសក្តិសិទ្ធិនិងអ្នកជំនាញហើយតាមដំណើររបស់លោកគឺលោកមឿនសុវណ្ណលោកនងនីមតើលោកអាចអានអក្សរដែលសរសេរលើกระดาษបានដែរឬទេដាក់បានមើលបានតិចតិចបាទដូច្នេះដើម្បីឲ្យពលឿនកិច្ចដំណើរការលោកសូមមេធាវីប្រឹក្សាស័ក្តិសិទ្ធិលោកមឿនតវណ្ណក្នុងករណីចាំបាច់ជួយអានខ្សឹបៗប្រាប់គាត់ផងក្នុងករណីដែលភិក្ខុដកស្រង់នៅផ្នែក
ได้มีนสำเนาเลือกำหนดให้ยตัวสัวสะใสนำไปเอาสะใสยุลชบ้าหามปีไว้ได้เจียกาดอสร้องยกตัวสัวกดนำไปกดบานยุลหลังปีปัญหาหนึ่งใช่ป่ะไอ้องยมเดชก็สมยมเดชจูนเพื่อกี้ต่างอ้อทาลูกนงนิ้มกดเมียนปัญหาสกปรีบกดเมียนกาบิบะนงการสนับก็โดยเจียกาในยีโดยสมเลงซอยโดยฉะนั้นองยมเดชสมเพื่อกี้ตั้งสมนัวสมังคล้ายๆดำไปสะใสเงยยุลนังอาจจะฉลายต่อบ้านขนมกาสุดในดาวสะใสรุ่นนี้อันวัตตาบัตรปัญญาในประเทศกาสมุยสตูนในประเทศไต้ขนมอ่องยมเรียกดาวเป็นกาจุนเตอร์สหมิตรวีกาเป็นกระไดนุนจีสุดในดาวนงนิมนเพกีได้เตยติดหนึ่งเรื่องกระไดสหมิตรวีจังปีกรมเบียนระยะเป็นปีเวียดในไงทำนาคขนมกาสุดในดาวสะใสรุ่นนี้เราสมเจริญThank you, Mr. President. Good morning, Your Honour. May the way, Kupé, Chimdip Su Lok Tien, Lok Srei Chau Krom, Chimdip Su Pek Thitang Ong, Chimdip Su Lok Sa Sai, Chimdip Su Lok Lak Prak Lê, Nam Ay Su Tuk Kan Lok, Chim Chim May the way, Antra Chit Ka Pia Lok Dun Chia. Mr. President, one brief remark before I start. I have prepared my questions for this witness from the English.Translation of E3/1077. However, it turns out that the English version has two sets of ERN numbers. Presumably because there were pages missing. I have prepared a written copy using old English ERN numbers. So my suggestion would be that when I call in English, I would use the DC CAM numbering. However, the French and American is not a problem. Mr. Witness, I don't have that much time today, unfortunately, so I will go quickly through your background. Is it correct that between 1970 and 1978, you were in the East Zone working in the defense unit, protecting Sao Phim? Mr. President, I have Mr. Witness, between 1970 and 1979, were you a member of the defense unit of Sao Phim in the East Zone? No, I was a member of the When were you appointed by Sao Phim to become a member of his defense unit? Did you live with him and worked for him all the way up until his death on the 3rd of June 1978? Is it correct that Sao Phim was family of you? And if yes, how were you related?
Were you related to Sopim through his younger brother called Lok Chop Sajim Chimui Nung Dun Pro Roboso Pum? How tat dul ru, how tat practit dari te? Ba. Lul lung trai ti kong poun dai. Kong ba poun thak snai dai hai. And was it Tadul who brought you together Tadul with Sopim? Was he the one who connected you With Sopim? You just confirmed that you were a member of the defense unit of Sopim. Were you also his driver, his personal driver? In your statement to DC Cam on two separate occasions, you indicated that wherever Sopim went, you went as well, and that you were with him the whole time. Is that correct? Could you describe your activities as a driver? Where would you go? Where would you take Sopim? Can you expand a little bit on the specific duties? Would you accompany Sopim to meetings? I understand you brought him to meetings at locations, but is it correct that you yourself never went inside to be a part of that meeting? You always stayed outside waiting? Let's briefly discuss the defense unit. Is it correct that the defense unit consisted of 12 members, and it was led by Chairman Chek, Deputy Chairperson Prak Chuk, correct? Correct. You said Chen and Chek as well. Who was Prak Chuk, the deputy chairperson? Was he Sopim's brother? ចុះអនុប្រធានអ្នកប្រាក់ជឿនេះត្រូវជាសាច់ឈាមយ៉ាងម៉េចជាមួយនឹងសោភឹមដែរតើគាត់ត្រូវជាជីដូនមួយរបស់សោភឹមឬក៏ត្រូវជាយ៉ាងម៉េចជាមួយនឹងសោភឹមតែជាផងផងហ្នឹងអ្នកតាទីបាទអង្គការយកមកគាត់មកនៅជាមួយទៅអាខាងខាងគាត់នៅកន្លែងផងគាត់ឬក៏នៅកន្លែងទីកងកាពីអញ្ចឹង
Is it correct that the defense unit was equipped with, for instance, AK-47s and rocket launchers? In other words, the defense unit was heavily armed. Is that correct? ឬក៏សួរម្យ៉ាងទៀតថាតើអ្នកដែលធ្វើការនៅមន្ទីរការពារទាំងអស់នេះត្រូវបានគេបំពាក់អាវុធគឺថាពេញលេញតែម្ដងអញ្ចឹងឬក៏យ៉ាងណាតើអូរូបដៃយ៉ាងផង Did you regularly take soap in សួរតើលោកជួនដំណើរសោភឹមជាទៀងទាត់ពីភូមិភាគបូព៌ាមកកាន់ភ្នំពេញនោះដែរឬទេដែរតាមមក do you know who Sopim visited in Phnom Penh តាលោកដឹងទេសោភឹមឡើងមកភ្នំពេញហ្នឹងមកជួបជាមួយនឹងអ្នកណាដែរមកជួបមកបន្តDo you know if he met anyone else? So, cho lok dang tha kot men chuop rea na phseing tiet dae krau pi Pol Pot ni. Man dang te, man dang chang dae. Pa na tu mon dol pinh ni. Lang yo ta bat ka nyom dang dae. Do you know whether Sopim ever metta lok dang te tha sao phum Vietnamese people especially whether he met Vietnamese people after the liberation of 17 April 1975 ta lok dang tha sao phum me thlop ban to chuop chmuoy ning Vietnam dae te kroy thngai 17 May 1975 pen dae koy nong dae koy na So you never saw Sopim speak to Vietnamese together with an interpreter? Sopim និយាយជាមួយនឹងវៀតណាមដោយមានប្រើប្រាស់អ្នកបកប្រែភាសាផងនោះទេអញ្ចឹងឬក៏យ៉ាងណាតា just to see if I can refresh your memory in your DC camp statement EP/10717 on English page 67អង់គ្លេសគឺទំព័រ67អង់គ្លេស0853038 You asked the question គេបានសួរលោក quote Did you ever see him meeting Vietnamese guests and speaking Vietnamese or not? And then you said, you answered, if we went, there was an interpreter. The Vietnamese knew Khmer. On the floor. Do you recall saying that?តើលោកនឹកឃើញថាលោកបាននិយាយយ៉ាងដូចនេះទៅអ្នកស៊ើបអង្កេតមជ្ឈមណ្ឌលឯកសារកម្ពុជាដែរឬទេតាមកត់ទៅនោះបាទទៅនោះគឺជាសារណាដែរអាតែទៅនេះទៅនោះទៅនេះអាចជាបាទនាំដែរឃើញតែជាណាមចូលផ្នែកចូលមកមែនBut who was it that he... So, just a clarification, the original question was meetings with Vietnamese after 1975, the question being, quote that Councillor Red doesn't seem to indicate what year is being spoken of. So I think it would be helpful, because obviously we know the history.That any meetings with Vietnamese it would be helpful if council could try to determine the year we're talking about ពីឆ្នាំផងតើចំនួនប្រជុំនោះជួបនៅឆ្នាំណាដើម្បីឲ្យច្បាស់លាស់សម្រាប់ពលរដ្ឋផងនេះមេធាវីកាពីក្តីលោកសាស្ត្រីលោកទៅតែបញ្ជាក់ថាសោភឹមធ្លាប់បាននិយាយជាមួយនឹងវៀតណាមតើលោកនៅចាំទេថាពេលដែលគាត់និយាយជាមួយវៀតណាមនិយាយនៅពេលណា
តែគាត់និយាយក្រោយថ្ងៃរំដោះឬក៏ពេលណាខ្ញុំនិយាយដែរតែជោគនិយាយវត្តនៅណាមទៅដល់ផ្នែកប៉ុន្តែថ្ងៃណាតែណាខ្ញុំចាំAnd who was it that Sao Phim met? Do you remember? Ta lok nou cham te tha Sao Phim chuop chmuoy Vietnam nung chea neak na. Tam mai ni nam chai mruoy te.Do you know who the Vietnamese were that Sao Phim met? Ta lok dang te chun chiet Vietnam dai ma chuop nung dai Sao Phim ban chuop nung chea neak na chmuoh avai dai. Ma skor chmuoh bong. Do you know where it was that Sao Phim met Vietnamese? Chang ta lok nou cham te kanlai dai Sao Phim chuop chmuoy nung Vietnam nung chuop nou kanlai na.ជប់នៅក្នុងកោះ And do you know whether it was shortly before he died or the year before he died was it 2 years before he died can you be a little bit more specific ភ្លាមភ្លាមមុនគាត់ស្លាប់បន្តិចឬក៏រយៈពេលយូរក្រោយគាត់ស្លាប់មកហើយទេខ្ញុំដឹងដែរពីពេលអស់វាយូរពេលដែរWas it at the time whether there was a war going on with Vietnam or was it before that? ពេលគាត់ជួបគ្នាជាមួយវៀតណាមតើពេលជួបនឹងគឺកំពុងតែមានសង្គ្រាមជាមួយវៀតណាមឬក៏ជួបនៅពេលណា I would just ask that the question be clarified. So was it then maybe early 77, mid 77, was it in 76? ឬក៏ពាក់កណ្ដាលឆ្នាំ77ឬក៏ជំនួបនេះគឺជួបគ្នានៅឆ្នាំ76សហប្រជាជាតិអន្តរជាតិខ្ញុំសូមជំទាស់ទៅនឹងការតាំងសំណួរនេះសំណួរនេះជាសំណួរនាំមុខហើយAnd the witness has said it was when the Vietnamese inside the country.So I think it might be asked might ask him to Vietnam ចូលក្នុងប្រទេសអញ្ចឹងបើ the Vietnamese being inside the country ចឹងនៅពេលដែលគាត់និយាយថាជួបជាមួយវៀតណាមនៅខាងក្នុងប្រទេសនេះសូមគូទៅសួរបញ្ជាក់ឲ្យបានច្បាស់លាស់វាអាចជំនួសប្រជុំនេះជំនួសប្រជុំនៅពេលដែលយើងនៅពេលដែលវៀតណាមកំពុងមានសង្គ្រាមជាមួយនឹងអាមេរិកកាំងជួបសង្គ្រាមជាមួយបារាំងឬសង្គ្រាមពេលណាមួយបាទអញ្ចឹងខ្ញុំសូមបន្តទៅមុខទៀតទៅbriefly speaking some more about so pim hello kim su clay family បន្តិចទៀតអំពីសោភឹមអំពីសមាជិកគ្រួសារសោភឹមឌូលសោភឹមជានិយាយពីឈ្មោះឌុលដែលជាប្អូនប្រុសរបស់សោភឹមលោកនិយាយថាគឺតាឌុលនេះឯងដែលជាអ្នកនាំលោកនេះឲ្យចូលធ្វើការតាគឺនាំលោកទៅឆ្លងOr was he a district chief of Krau Chmar? ដែលជាអ្នកនាំលោកទៅឯឆ្លងហើយតើគាត់ជាលេខាស្រុកក្រូចឆ្មារឬក៏មិនមែនទេ?គាត់មិនមែនទេគាត់ត្រឹមតាំងតែនៅត្រឹមតែនៅដែរហ្នឹងMr. Witness, do you know someone who was also a member of your defense unit and who testified in this courtroom a week ago? Someone that you referred to as Phu
Ung គឺមនុស្សម្នាក់ដែលជាសមាជិកនៅមន្ទីរការពារនោះដែរឈ្មោះភូអឹងខំតឹងពតឯងនៅណាMaybe I'm mispronouncing the name, but on two occasions you mentioned one of them is on page 101, Khmer 0134055 and French 0134055 and French 0134055. Question, what about Pu Ung? And he said, Ung was defense too. Going with the others. Do you remember now? Pu Ung? Look, jam de pu. Look, look, look. Look, chmuh Pu Ung ni yom on ye. Ta. Nam de click dai. Ta tam nam. Che click click. Jam yam ok. Why are you forgetful? Mr. Witness, you spoke look to say had we man look click kwan chang pu look tum chloy prab mecham dot aikasa kamchea pa hai chea ma chnam kalas mun btae khem chang dang tha had we tup tum ma chnam kalas so look bai che phlech pu eng te veng chap chang nam na ra tam ta krom Nguyên, đại cao Nguyên, Ngũ Ân Nằm từng mặt khơi And Ung has testified recently and he seems to indicate Ung có bàn mà bắt đầu sẽ thay cầm khả nông bế thông mấy thông mấy nè hay gọt bàn bình chế thà Tạ Đul cư chìa mê sạc đọc Krô Chma Is that something that you can confirm? Ta lúc ai bà chế bàn thế thà ta តដុលនឹងជាមីស្រុកក្រូចឆ្មាមែនឬក៏មិនមែនខ្ញុំតែដឹងដែរតែក្រុមពួកខ្ញុំតែនៅជាមួយគាត់ផងVery well, I will move on to another family member of Sopin, more specifically his daughter. Do you remember his daughter, C? ចាំកូនស្រីរបស់គាត់ឈ្មោះស៊ីទេចាំគាត់គាត់តែគាត់ And did you know who to whom C was married តើលោកដឹងថាស៊ីនឹងគាត់រៀបការជាមួយអ្នកណាទេគ្រួសារគាត់នៅអូនAnd was his name Chil? Was he the chief of Sector 5 in the Northwest Zone? And was he also the son of Northwest Zone Chief Runim? Pram, hay chia con robo Runim da ri te? Ta, bat mae.Do you know when C and Chil got married? Ta luk dang te tha C riep ka chmuoy Chil neu pe na dae. Nam dang dae, ta krom nam ta chnam nai chnam na ni. Nam pet dae.That's you didn't remember when you were asked at the time as well but you said that look at jam dae no pe da ke su luk mon ta luk jam tha kraoy pe phnom penh du rolum ta anchang men te ba
Do you recall how many months it was after the fall of Phnom Penh that C and Chia got married? Tiếp C hay nương Chia nó có rệp ca cho mối khnề. Is it correct that they got married at a place called Roca Khnor? Ta puok kwat riep ka chmuoy khnea nei Roca Khnao men te. Ba. Do you know if the marriage between Ta lu and Chi was arranged and if yes by whom? Si hai nang chia nang riep ka chmuoy khnea nei sa mien ka xong cùng tê hai bà dân bà chân mẹ ta nè na chê nè xong cùng si ai ca cho mới chia luôn. Đang ngồi nã đá, tôi chầm hát bàn tay ra, đang cái ca không có mà. Tại ngôn mà ta cười cái ca không nhận. Đang nè na cái việc xong cùng nhầm tôi đang nạ. Well, you were asked the same question question. Did the couple love each other, or did their parents arrange the marriage? You answer, that was both the parents and they themselves. Question, did they know each other? They were friends from before, since the period of struggle. And then a bit further down, Rurunin and Saupim knew each other for a long time already. Do you remember saying that? Ta lục chạm ớt ông Pi chúng ta chẳng ớt đi. Nhân chạm ba những cái lời. Vì dù đời nhân chạm nhân ba. Is it correct that you knew Ta... Chiel, the son of Runim very well? Ta lục score Chiel, Chiel để chỉ còn pro rồi bỏ rùi nhiệm nâng score khả cho ba. Lo hả ta mẹ tế. Nào có con chia nhóm của ta từ màu lại nhóm How did you know that the marriage was at Roca Khnor? Ta lúc thời gian nào bạn đang thập bộ quạt nâng rịp ca cho mấy khi nên ở Roca Khnor? Một nhóm cười nâng rịp ca này nhóm nhưng muốn thật hiện nâng rịp ca bỏ. Could the marriage have taken place a few months after liberation, August 75? Very well. Now let's talk about the visits between Saupim and Runim. Is it correct, Mr. Witness, that Saupim went more often to the northwest zone and Runim came visiting the east zone?
sau phum từ ruột nhôm nhựt nhọp chứ rồi ruột nhôm mà chụp sau phum nhựt nhọp chiềng. Hai cái này, cái sam đồng đồng đồng, sam đồng đồng, còn cái cái cái. On page 53 of your DCKM statement, in English you said that our side went more often. That's not very important. Let's start with the visits to Battambang. Where did Saopim meet Runim in Battambang? Where was it? Nhâm nơi Battambang nó chụp nơi cái này nè. Nhâm And do you remember where it was in Battambang that Saopim would meet with Runim? Battambang nó nơi cần lại nà để Saopim tự chụp rồi nhiều nữa. Nhâm chăm ban đại phật rồi. Nơi cái này nó còn á, mình thấy Battambang. Mình đâu còn cười nữa, mình biết nó. Do you remember whether Runim's office in Battambang was close to the market? Tha mun ti robo Runim neu khnong khat Battambang nung keu neu chit phsa chang men te. Was the house of Nim ផ្ទះ របស់ Runim មានចម្ងាយប្រហែលជា1គីឡូឬក៏2គីឡូខាងកៅពីលសាលឺរ៉ាហុងគឺនៅតំបន់មួយហៅថាអំពិលប្រហោងជាក្រុមមេតវីលោកគួរតែលើកយកឯកសាររកអ្វីមួយមកសួរដេញដោសាក់សីមេតវីខ្ញុំដឹងប៉ុន្តែខ្ញុំមិនមានពេលវេលាគ្រប់គ្រាន់It's from the testimony of1321 Ampil Prahong, does that mean anything to you? Look, nực khơi nhé chú mua Ampil Prahong này. What? Let's go on there. But was it always that same place that that Saopim would visit Runim? Saopim to chuop Runim nó tới chuop ta muoi khnia te klaing ta muoi men te ke menti muoi nei knong khat Battambang nei nei jet phsa nang ko tei chuop ta klaing nang te men te ta na ke ham muoi nang ma ke ta pan nang mun dai Did you ever see them talk to other people or did they only speak to them to each other? ពួកគាត់ជជែកជាមួយគ្នាតែពីរនាក់ទេឬក៏ពួកគាត់មានអ្នកផ្សេងចូលរួមក្នុងការជជែកគ្នានោះដែរមានតែពីរនាក់ទេDo you know what it was that they spoke about? តើលោកដឹងទេថាពួកគេពួកគាត់នឹងជជែកគ្នាអំពីអ្វីខ្ញុំដឹងដែរនឹងចែកពីនោះទេខ្ញុំដឹងដែរពួកខ្ញុំនៅក្រៅនេះនៅក្បែរបែរផងនឹងការពារទាំងការពារនោះមិនដឹងទាំងការងារខ្ញុំមិនដឹងI understand. ខ្ញុំយល់អំពីចំណុចនេះប៉ុន្តែខ្ញុំចង់សួរលោកបន្តទៀតគឺនៅទំព័រភាសាអង់គ្លេស63ខ្មែរមានលេខ013403 បារាំងមានលេខ013484 You said
I did not know much what plans he was formulating. What did you mean when you said that you didn't know what plans they were formulating? I understand. Is it correct that Sopin, while visiting the northwest zone, would also visit his son-in-law Chil at the sector office in Svai Sisophom? My question was, is it correct that when Sopin was visiting the northwest zone, he did not only visit Runim in Battambang, but also Chil at the Sector 5 office in Svai Sisophom? In your DC camp statement, you described the physical appearance of Runim. And let me repeat that for you, just to speed up things. Mr. Witness, is it correct that in your recollection, Nim was dark, tall, big build, straight hair, and about the same age as Sopim? Hai mean a yu pahal sao pum chang men de. Can you say something about the way Sopim and Runim would greet each other whenever they saw And is it your recollection that Sopim would call Runim jokingly Sim, I-E-M, and that Runim would jokingly call Sopim Yun? Sao Pum by Blake South Ajun, the Chakram. This is from his own statement, page 62. Good to my the book, what I don't want to talk to big my middle zone way by one zone, born from by French 0 1 3 4 8 5 2 6. Why would they call each other jokingly the contemptible Thai and the contemptible Vietnamese? Do you know what the reason behind this joke was? Um,
Is it correct that sometimes when you and the others would visit Runim in the northwest zone, that Runim would take you and others to visit Angkor Wat? Ruh nhâm tay từ nom lô hay nào từ tay từ liền cơ vật chẳng mệt thế. Ba, lọt thằng men, chúng ta có vật. And when you were visiting Angkor Wat together with Runim, did Runim speak to you or others? Did you have conversations with Runim? Ruh nhâm có miền từ chê chấm mùi lô con nào từ tay thế. One last question about how you and Sopim and the other members of the defense unit would travel from the east zone to Battambang. Not go through Phnom Penh, but rather take the dam, pass Krik Dam, then go to Battambang. One last question about how many visits from Sopim to Battambang. DC camp statement, page 63, you talk about 2 times per year. Is that correct, or is it more or less? Well, that would be a bit difficult because you said that you went more often to the northwest zone than Runim would come to the east zone. Let's talk about visits of Runim to the east zone. Can you describe how Runim came to the east zone to visit Sopim? Tại lúc ai đi bộ bàn tới thà Runim nâng cột màu bộ pia mà chụp sau phẩm nâng lại khả nạp bệnh nào đây? I will repeat, no problem, Mr. Witness. How did Runim visit Sopim in the east zone? How did he get from the northwest zone to the east zone? Do you remember? And where in the east zone would Sopim and Runim meet? Ta sao phum chuop Runim nei bo pia nang chuop nei trang kanlai na dae. Ka ngai chuop nei motele. Na ka mo rao na. Na ka thang rao. Let me see if I can refresh your memory. Is it correct that when Runim visited the east zone, he came by two cars, one of them was a jeep. He was accompanied by his bodyguards, and he would visit Sopim in Turip, T-R-E-A-B, and Samrong, S-A-M-R-A-N-A-O-N-G. Is that correct? Ba.
And in your DC camp statement, you said that these visits usually take two or three nights. How many bodyguards accompanied Runim when he visited Sophim? The person that we just referred to, Pu Ung also said that visits between Runim and Sophim would take place in a place called Sum. Is that correct? Mr. Witness, you also spoke about I will get back to Von Vet, but are you sure you didn't see Von Vet once in a while? Cry, dear, but I learned that looked up King Von Vet, but oh my god. I understand. Did you ever see Von Vet together with Runim and Sophim at the same time? Von Vet nơi chùa mùi rùa nhiêm hay nâng sao phâm khá nông pê chùa mùi khá nia tế. All right, Mr. Witness, I would like to ask you some questions about the military structure in the East Zone. Can you tell us a bit about who was in charge of the various East Zone divisions? Let's start with Division 4. Do you remember who was in charge with Division 4? Did I hear you correctly when that you said Ta Heng Rin, also known as Heng Sam Rin? Wow.
And is it correct that you knew Heng Samrin very well at the time? Also, before 1975. ច្បាស់ ទាំង សម័យ ស្គាល់ ច្បាស់ ទាំង នៅ សម័យ នោះ ទាំង ទាំង មុន ឆ្នាំ 75 ទៀត អញ្ចឹង មែន ទេ បាទ នៅ ឆ្នាំ មុន បាន ស្គាល់ ទាំង មុន Well, let's see about that, but is it correct that you knew him well because you both had worked together fighting Lonol forces before 1975? Were you together involved in the liberation of Phnom Penh? Room clear, room dock, the crumb from Pink Diamond. Young man, my time is at home and young clown is on Cowley. The coffee on Cowley. I caught it and the lumber on Pink. Young clown got the book of an arm. Then I saw him fall. And you were a courier bringing letters to Heng Samrin when he was attacking Phnom Penh in 75? No. And do you know whether Heng Samrin was involved in the evacuation of Phnom Penh in April 1975? Oh, Mr. Witness, I will repeat the question. Look, do you know whether Heng Samrin is one of the leading East Song commanders was involved in the evacuation of Phnom Penh on the 17th of April 1975? Seems the connection is gone. Khiem mue tới đôi bia pa hai che đạch propon tum nea tum neung tiet hai luk prathean. Dang mai te. Sa thai srap ban ne. បាទឥឡូវនឹងមានបញ្ហាខាងអ៊ីនធឺណិតទៀតហើយដល់ពេលសំទ្របសម្រាប់ដែរយើងអង្គប្រកាសសម្រាប់ចាប់ទៅពេលនេះទៅទៅរហូតដល់ម៉ោង10កន្លះសូមអញ្ជើញចូលវិញដើម្បីបន្តកិច្ចដំណើរការសម្រាប់ការហើយមន្ត្រីរដ្ឋបាលតុលាការនិងជាមួយនឹងក្លាមជីត្រមរួមជាមួយនឹងអ្នកខាងសោទស្សន៍ដើម្បីដឹងព័ត៌មាននិងពីការតឡើងវិញអ៊ីនធឺណិតហើយនឹងប្រាប់ទៅសាក់សី ហើយនឹងមានតម្រៀនមានវេលាម៉ោង10កន្លះដើម្បីបន្តការផ្ដល់សក្ខីកម្មចំពោះជាមួយនឹងអង្គជំនួយជំរះសម្រាប់ចុះ